аналарымыз жасай берсін, балаларымыз қуанта берсін бізді, аман болсын, тәрбиелі болсын, мәдениетті болсын, әрине бақытты болсын. Райлда композитор Еркін Ынтықбаев, қазір сіздерге Бақытжан Хажымхановтың, Ясира Захан қызының жаңа әнін орындаймын. Бұл әнді мен өзімнің екі қос қанатыма, Әлиге, Мәдиге, жалпы барлық біздің балаларымызға арнап орындаймын. Ана тілегі. Көп рахмет сізге, мерекеңізбен, сәке. Үлкен рахмет құрметіңізге. Астана